secondary school te morayogo te ani nukungo ani ama baba te ani manai buri khorok nei salam khorok satongo te nana tong sung nukungo. My father was a friend. Bunira ba dokrawo te ani cousin song duro ba raung te amu man ibu asung ya teman ka school ru te ani abang tong khorok ni blog bori ru ka ani aru te wisang ka tung khorok thamna asa khai borok no sabat khai tongmani amo belani difficult 7 mas ka asai mani bagai bo kathang tongla doktor ana sai ro ang hai pano kai ton thani wang surika anaman babu songrang di pusha kering dari bialo kelaijak tam hingke ang wasa wasa samungan borong sampano kering ibade hanya wasa dua sawu sudu kurok nangge tangtung gak mau mati ani ang pusha kering pano ang bono buisuk klaim epang zaman sak ang English ni pori nei ani Bakawan sugin ang bono English medium poti klaim man baba na hamza kogo ani khasusa o selai proni simino bumani dut mase khapor mani ba ang baba na hamza kuku baba na hamza kuku ama bu tamang cái kỳ sát học này tamang cái kỳ sát học này học yang cái bộ sai giống như tông ani mana tinjana boro hostel tong tinyo bayre sabu ni boro anu belai kanu khatung khazak chahi ni sung bayno support khlai ro I am single bumung tungke lanju anu lebura angke jari hutin sini angta munang belai ka hamza song boni school lo bono pore di mani si seng rang pusha kula ri wi seng ri wi mania ama ang studio resat nai ni gang bono mah na aphu studio thangna ni hingkala rang nang ne bile bahai ka resap wi man nai bo NCC cadets bongo agio tabak bo ngui tongo ide or bisingo sini school ni ngai bo sini jagai tongo resap mung roko ang rahel ni bai kala yote ang mari classmate friend te se Deni besok pas biasa asogo. tebra idol phaimani bage ang belai khene khatung khatai hambai mar ka tebra idol de songsanai chini sase ke tini o tebra idol phaine ani sadu rahel bo to borok mi besano bo participate khene Sir, I'm confident that ang tikinay but I cannot expect around third ai second. bona ani poito tongo ini sak life career tsunami ti sana like ya Support you. We support you.
Oro